Ja siin on meil nüüd kodustatud eestlane, kodustatud lätlane Toomas, kes on minuga ühe seksiooni mängija, temporindaja. Toomasel on kõik tugev küljed, kui ma olen ise teda treeninud. You can go. Eesti võrkpallimeeskondades mängib sel hooajal 11 legionäri, kuid keegi neist pole saanud veel nii omaks, nagu Pärnus juba mitmendat aastat leiba teeniv Tom Schwanz. Liiga ühe resultatiivsema temporündaja eestistumisele on nimelt kaasaidanud pärnulannast elukaasane Elerin, kellega elatakse õnnelikult koos juba pikemat aega. Kui kaua te nüüd koos olete olnud siin Pärnus? Sellest ajast saadik, kui ta siis siia kolmandat hooaega nüüd siin, et siis sellest ajast saadik. Kas oled teinud temast juba natukene eestlase ka või? Olen küll, jah. Siis Eesti ID-kaart on olemas. Tell me, Toms, do you feel yourself already a little bit like Estonian? No, of course. Конечно, я чувствую себя немножко как эстонец, потому что мне приходится вот замечательной женщиной жить вместе, которая и с традициями эстонскими как бы приходится познакомиться, и всякие праздники надо отмечать, так что довольно я уже чувствую себя к эстонскому народу ближе. Esmakordselt 11 spaas näinud, kuid tegelikult ikkagi tänu võrkpallile tuttavaks saanud Toms ja Elerin räägivad kodus mitmeid keeli, sest täna kasvatatakse juba ka ühist pisipoega Ruubenit. Tomsi enda eesti keele õpikud pole aga sama edukalt kui sportlaskarjäär kulgenud, olgugi et üksikuid eestikeelseid fraase oskab ta öelda küll. Kui palju sa temale tänaseks eesti keelt oled õpetanud? Ütleme, et tegelikult see on minu süü, et ta on veel liiga vähe räägib, sest ma olen liiga mugav ja siis me suhtleme siiski enamasti vene keeles üksteisega. Ja siis kui vahepeal ka nagu veidik inglis keeles, sest ega minu vene keel on ka siuke, et praktika käigus on nüüd tugevam. Aga meil on väike poeg, kes siis, kellega siis tema suhtleb vene keeles, mina suhtlen siis eesti keeles, et ja vaatame siis äkki tulevikus siis läti keelt ka. Aavo keelega on nii Pärnus kui ka Läti koondis mängival Schwanzil pole selle vastus samuti midagi, kui pojast eestlane saab. Vastu pidi, nende praegust elukorraldust arvestades peab ta seda suisa ainuõigeks valikuks. No estonski, потому что он живет здесь, он родился здесь, а окружающая среда эстонская, я считаю, что он должен разговариваться по-эстонски. Зачем ему, почему ему приучать к какому-то другому разговору, если он здесь живет, здесь окружение ему эстонцы, все в порядке. 25-aastane ja 198-sentimeetrine Schwanz naudib ka ise Pärnus elamist ja mängimist täiel rinnal, kuid mõistagi sooviks ta end kunagi Eesti-Läti ühisligast kõrgemalgi tasemel proovile panna. Naljaga pooleks võib öelda, et eeldused on justkui olemas, sest varasemalt Eestis naise leidnud legionäridest on elanud Euroopa tippliigadesse nii ukrainlane Dmitri Bashitski kui austraalane Lincoln Williams. Ну, не знаю, как жизнь сложится. Конечно, хочется попробовать где-то сыграть за границей, но это все зависит, это наше время. Агенты, как найдет клуб. Ну я не против даже остаться. Если я лучше никакого варианта не нахожу, тогда я с радостью остался бы здесь. А буду живут в Перну, да? Конечно. Пярну замечательный город. Tihi, хороши. Kui peaks juhtuma, et saab mõne pakkumise, siis kindlasti pere toetab. Nii kaua kui vähegi võimalik, siis andku aga minna. Kui Schwanz 2016. aastal Pärnu meeskonnaga liitus, tuldi kohe ühes koos Eesti karikavõitjaks. Vahepealselt 2 aastat on möödunud aga tiitlipõuas, mistõttu peaks Schwanzil vähemalt tänavuseks hooajaks jaguma motivatsiooni veel küllaga. Seniks aga ei muud kui Laitev Veitsas, ehk palju edu, Toms.